Bon bah voilà mon Pierrot. Tu ne seras jamais plus seul, car nous deux, c'est pour la vie. Alors à moi maintenant. Ma Charlotte. Ma Chacha, ma Lolotte. Je t'appelle ma Chacha ou ma Lolotte depuis toute petite, mais qui sait combien de petits sobriquets farfelus tu as portés depuis. Est-ce que tu te souviens de cette classe de neige où tout le monde t'appelait la flaque? Parce que tu faisais pipi dans ton lit tous les soirs. Puis est venu le temps de la fac où tu as hérité de claque-merde. Parce que tu ne savais ni te faire à manger, ni te nourrir correctement. C'est bien simple, elle aurait mangé du caca de chien. Elle n'aurait pas vu la différence. À la même époque, il y a eu aussi le mérou. Bah, je sais plus trop pourquoi d'ailleurs. Et j'en passais des meilleurs. Hein. Alors, Staline, oui. La gobeuse, la vilaine peau, le bidet, le vomi, Fast and Furious. Autant de petits surnoms évocateurs qui jalonnent les épisodes de ton existence. Mais pour finir, et avant de te souhaiter une longue et belle vie d'épouse malolotte, je ne manquerai pas d'évoquer le dernier de tes surnoms, celui dont tu as hérité suite à ton enterrement de vie de jeune fille à la caserne des pompiers d'Espinasse. Je veux bien entendu parler de Partouze 13. J'ai vraiment de la chance d'avoir une amie comme Séverine.